kanyak patsek amin asaom tapnon ayat mata ginayon ti kunam kanyak agan ano saklata tapnon natibker relasyon ta tinumpal ko amin mandar mo ken bilin tapnon saktay ilalaem awan saan iti gustoem awan saan iti kayat mo tadyak kayat masaktan ta puso nawaya ka mga ramit kay kayat mo ngem no siya balod nagtalinteg mo arig na mabilbilang tuyak saw ko jak amo no sino at di ta pusong panagrik na di nak ay ayaten panagkunak paspasurot naklaen pamatik di nak ilalaem tati gustuem sursuruten kalaen di kunam kanyak patsek amin asaom tapnon ayat mata ginayon di kunam kanyak agan ano saklata tapnon natibker relasyon ta tinumpal ko amin mandar mo ken bilin tapnon saktay awan saan iti gustoem awan saan iti kayat mo tadyak kayat masaktan ta puso nawaya ka mga ramit kay kayat mo ngem no siya balod nagtalinteg mo arig na mabilbilang tuyak saw ko jak amo no sino at di ta pusong panagrik na di nak ay ayaten panagkunak paspasurot naklaen pamatik di nak ilalaem tati gustuem sursuruten kalaen si kaman tagsa tuy sasaadek tarik na tuy sa gabae si kaman ti paspasurot ken ni ayat tapnon mariknam kinagubsang mo kaniyak tapnon mariknam kinagubsang mo kaniyak